Аԥсышәала ҳцәажәалап. Сынтәа иаднакылеит 700-ҩык инареиҳаны, 7 шықәса инадыркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа. Дара аамҭа гьамала ирхыргартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзоуп изылшо амра. Аԥсуа бызшәа, аԥсуаа рмилаҭтә ҵасқәеи рхымҩаԥгашьеи, аԥсабара, асахьаҭыхра, амилаҭтәи аинтеллектуалтәи хәмаррақәа, ашәаҳәара, акәашара, аспорт, иарбан ҽазыҟаҵарақәоу излахарҭәаамыз ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа? Шәызҿыз аамҭа шԥашәхыжәгоз? Ари алагер сара даараӡа исгәаԥхеит. Ҳара ара ашәа ҳҳәон, ҳкәашон, ҳааиуан ҳаԥын. Аҩызцәа рацәаҩны ибырҳама? Аиеи. Иаҳзеиҭаҳәеит, изусҭцәада дара? Ирыхьӡуп Лаура, Лана. Ибгәаԥхама алагер иахь аныҟоу? Ааи. Зегь реиҳа ибгәаԥхеи? Акәашара. Ашкол «Альфа» ашьаҭала еиҿкааз алагер ахь ахәыҷқәа ԥшь-етапкны ирыдыркылеит. Иара рашәара 19 инаркны нанҳәа 11-нӡа имҩаԥысуан. Етапк иаҵанакуаз 10 мш иҟан. Ашахматқәа ҳаман, акәашара, ашәаҳәара, аҭыхра, нас аԥсуа хәмаррақәагьы ҳаман. Сара зегьы сгәаԥхеит, аха абри асахьаҭыхреи аԥсуа ахәмаррақәа зегь рацәа сгәаԥхеит. Алагер аусура ахыркәшара амш аҽны, аныҳәатә усмҩаԥгатә хацдыркаанӡа, уи иалахәыз зегьы Воронови Аиааиреи рымҩа аихысырҭа инаркны, шьапыла «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟынӡа инеит, уаҟа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, анаҩс шьапыла ашкол ахь ицеит. Ашҭаҿы алагер ахь иныҟәоз ахәыҷқәа рнапкымҭақәа цәыргақәҵан. Иарбану ара бусумҭа ицәыргақәҵо? Сара ара исымоуп абри аҩыза аусумҭақәа. Сара уи ашәыгақәа рыла иҭысхуан. Акәашара, ашәаҳәара, асахьаҭыхра сҵон. Даара аинтерес сацын. Ҽазнык саандаз ҳәа быҟоума? Ааи. «Аԥсышәала ҳцәажәалап» алагер ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ахәыҷқәа аԥсуа бызшәазы аҽазыҟаҵарақәа есыҽны ирыман, дара рбызшәа аҩаӡара ҳасаб азуны агәыԥқәа рыла еихшан. Алагер аҿы ҩаӡарала еихшан ахәыҷқәа абызшәала гәыԥ-гәыԥла, абызшәа здыруеи, нас абжьаратә гәыԥи абызшәа здыруеи. Сара хаҭала абызшәала издыруа ицәажәо рҿын асааҭқәа сыман, ахәыҷқәа рдыррақәа бзиоуп, аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәоит, изымдыруазгьы ыҟан, уи даҽа рҵаҩык дрыман. Аурок еиԥш имҩаԥаҳгаӡомызт, избанзар ара илагеруп, ахәыҷқәа еиҳарак рыԥсы ршьон, убри аҟынтәи ахәмаррақәа мҩаԥаҳгон. «Сара сыхәмарра» зыхьӡу, «Иарбан», «Иаба», «Ианба» зыхьӡу ахәмаррақәа, убра еилҳаргон атемақәа, азҵаарақәа. Убасгьы ахәыҷқәа аԥсуаа рмилаҭтә хәмаррақәа рзы аамҭа рзалхын, урҭ дзырҵоз Адгәыр Гәынба иазгәеиҭеит изышьцылам, ҿыцбарах ирбаз ахәмаррақәа гәахәарыла ишрыдыркылаз. Аимҵакьачара, ахылԥахас, аркьыл, акьаброу, абарҭ ахкқәа. Ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылон, ахәмарра агәаҳәара рыман. Сааҭк ҳаман, нас амра шьҭыҵын, шоурахон, аха иҵегь иасырҵарц рҭахын, мчыла иаҟәаҳхуан, нас шоуроуп, хәыҷык ирзеицәахар ҳәа ҳшәаны. Еидкыланы уахәаԥшуазар, ахәшьара уҭозар, аԥҟарақәа гәныркылт, аӡәык-ҩыџьакгьы аҩнаҭақәа рҿы, нас арҭ ақалақь хәыҷқәа роуп, агәарқәа рҿы имҩаԥаҳгоит, ҳҩызцәагьы ҳаицыхәмаруеит ҳәа абас зҳәақәазгьы ыҟоуп. Иара атерминологиагьы амоуп, ахатәы аԥсуа бызшәагьы хәыҷык ацхыраара рынаҭон, ԥсышәала ҳцәажәон ихабалак. Ажәакала, алагер еиҿызкааз, иаԥшьгазгьы ирықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа алагер аҿы иҟан. Дара гәыԥла ишан, ирхылаԥшуан аиҳабацәа, алагер ахь иныҟәоз мышкы хынтә акрырҿарҵон. Араҟа аҟазаара хәыда-ԥсадан. Ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи русеицура маншәаланы, илахҿыхны имҩаԥысуан. Алагер иахықәкы хада аԥсуа бызшәазы ахәыҷқәа рдыррақәа раарԥшра, урҭ реихаҳара акәын. Шәышколқәа рҿы аԥсшәа аганахьала даараӡа шәыӷәӷәоуп, аха иҳагу акоуп ԥсышәала ацәажәара ашьцылара. Ҳашьцылароуп, ишаҳдыруа ҳхы аанаҳкылароуп, зегьы излауала абызшәа жәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа арҵаҩцәа излаҳарҳәо ала, аҵара аганахьала адыррақәа рымоуп. Ацәажәара, адәахьы ацәажәара рцәыуадаҩуп. Абызшәа ҟамлар аԥсуа дҟалаӡом, аԥсуа дҟамлар Аԥсны ҟалаӡом. Сшәыҳәоит зегьы шәеиҷаҳала, аԥсшәа, аԥсышәала шәцәажәала. Алагер аиҿкааразы афинанстә цхыраара зегьы ахахьы иагеит Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд. Ҳара излаҳалшоз ала ахарџь зегь ҳара ҳадгылеит, 14 000 иаҳцәагеит аӡәы 10 мш идкылара алагер аҿы. Убри зегьы 13 миллион иҳазтәеит. Алагер ахь иныҟәон аԥсуеи аурыс школқәеи рҵаҩцәа, убасгьы цәыббрамзазы ашкол ахь ицараны иҟоу. Иазгәаҭатәуп ирацәаҩымкәа, аха ишыҟаз, згәабзиара аҷыдарақәа амоу ахәыҷқәагьы. Урҭ алагер аҿы абзиабареи алахҿыхреи иргәылакын. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз ахәыҷқәа ахаамыхаақәа рзыԥшын. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.